Just early last month, our paramount chief, Nii Okwei Kinka Dowuona the Sixth, went to confer with the ancestors, but he didn't return. We will have announced this, but as leader of the nation, and you can say leader or head of the larger Ghana family, this delegation is here today to formally announce to you this sad event last month. At this juncture, I would like to, with your kind permission, call on Nuumo Gbelenfo to make comments on whatever arrangements there are with respect to this sad event. Thank you very much. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔshɛ Ogbo lɛ mla, ni wɔba odamɔ amli yɛ biɛ. Akɛ kusum kɛɛ, kɛ bulɛ kɛɛ, akɛ bo ji wɔ fɛɛ, Ghana fɛɛ wɔtsɛ kome ni yɔɔ, ni wɔbɛ tsɛ ko. Ni kɛ wɔfo wɔhe, ni wɔbaakpasa bo. Eji dɔlɛ kɛ awerɛho ni Osu Traditional Council lɛ wo toi nɔ, aloo wɔmiitswa adafi shwane nɛɛ yɛ odamɔ amli naa akɛ oshaanuu, oshabi, kɛ oshikpɔŋtsɛ, ni ji Nii Kinka Dowuona, etee baatsemɔ, eyaba. Wɔkpa lɛ gbaa hu akɛ ale nɔ, nɔ nyɔɔmɔ nɔ yɛ jeŋ. Akɛ ale nɔ kɛ akposa lɛ fioo ebaate shi lo. Wɔfee eko aahu. Mɛi wie nibii yɛ social media kɛ nibii, akɛ nyɛtoi dra, nyɛnu ekomɛi. Shi wɔnyɛko wɔwie nɔ ko. Kɛyashi ŋmlɛtswaa nɛɛ ni agbɛnɛ wɔna akɛ enyɛ eko esɛɛ eba dɔŋŋ. Esa ni wɔbanina wɔ fɛɛ wɔtsɛ klɛŋklɛŋ kɛ onukpai, ni wɔbɔ nyɛ akɛ nɔ ni ebagbee wɔnɔ yɛ Osu nɛɛ, tso wulu ko eku. Kɛ wɔyaashi osɛɛ ni wɔyaawie lɛ, namɔ shiɔ gɔŋti sɛɛ ni eŋmɛɔ kpɔ ni ehiɔ? Esa ni wɔba, ni wɔbabɔ bo amaniɛ akɛ bulɛ naa, akɛ wɔle bo akɛ wɔji wɔtsɛ kɛ wɔ president. Ni bo taflatsɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ ko mli hu oha wɔ. Ŋmɛnɛ shwane nɛɛ wɔba kɛ wɔ chief registrar, Mister Ollennu, kɛ Nii Alata, ni ji Nii Kwabena Bɔne, kɛ onukpai ni jɛ weku ni feɔ Osu Maŋtsɛ. Shwane nɛɛ esa ni wɔba, ni wɔbawo toi nɔ klɛŋklɛŋ akɛ bɛ oshaanuu lɛ etee baatsemɔ eyaba. Agbɛnɛ kɛ ni wɔbawo toi nɔ nɛɛ, kɛjɛ wɔsɛɛ otsi kɛyaa, wɔbaasumɔ ni wɔfee nii ni blɔfo tsɛɔ lɛ press conference, wɔbaatswa adafi wɔwo maŋ mli fɛɛ. Agbɛnɛ kɛ wɔtswa adafi, agbɛnɛ wɔbaagbe wolo naa, ni agbɛnɛ okɛ onine abawo shishi aha wɔ. Agbɛnɛ kɛkɛ wɔkwɛ wɔhiɛ gbɛ, kɛkɛ agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛjianɔtoo ni wɔbaato lɛ, kɛkɛ wɔha ole. Hewɔ shwane nɛɛ, wɔtsɛ fe fɛɛ ni wɔdamɔ hiɛ biɛ, ni wɔyɔɔ hiɛ biɛ, kɛ onukpai, wɔkɛ dɔlɛ kɛ awerɛho miikɛɛ nyɛ akɛ nyɛsuɔlɔ, nyɛgbɔmɔ akpa, Nii Kinka Dowuona, bɛ eshi wɔ. Nyɛtswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ nɛ. Ni wɔha Nii Kwabena Bɔne, wulɔmɔ, onukpai ni ba biɛ akɛ fɛɛ, Nkrafo kwraa, akwaaba ni eka ni sɛɛ. Dabi, dabi, akɔ. Enu jɛ. Yeah. Ni sane ni hu nyɛnyɛ ni nyɛkɛba, nɛkɛ sane nɛɛ, jeee sane kpakpa kwraa. Jeee sane kpakpa. Wɔnu, shi wɔnuko. Mɛi ni ababɔ mi amaniɛ, mihe ye, 'cause efee mi akɛ, no mli eye tamɔ 1 week ni mikɛ lɛ kpe. Minu kakadaŋ fɛfɛo, strong man nɛ. Kyerɛ sɛ, efeɔ mi naakpɛɛ akɛ nuu nɛɛ bɛ wɔteŋ dɔŋŋ. Eyɛ naakpɛɛ waa. Mile nɔ ni hu hewɔ eba lɛ, nakai mibi amɛ aahu lɛ, mɛnɛ kɛ nɛkɛ, bo mɛnɛ kɛ nɛkɛ. Shi anyway, nɔ ni wɔyɔɔ wɔkɛɛ akɛ shi, Ataa Nuumo ni lele, nɔ ni hewɔ, ni etsɛ lɛ, bianɛ tɔ nɛɛ. No, wɔbaamɔ mli nakai nɔŋŋ. Biɛ ni nyɛba, nakai nɔŋŋ esa ni eba lɛ. Akɛ ebaaba biɛ ni mɔ ni nyiɛ wɔmaŋ hiɛ, Eba ni ebabɔ lɛ amaniɛ. Ni wɔkusum lɛ kɛ nibii lɛ fɛɛ ni esa ni afee, nakai nɔŋŋ afeɔ lɛ. Mida nyɛ shi akɛ nyɛba biɛ nakai. Ni gbɛ ni abaato, ni abaajie lɛ gbɛ hu lɛ, akɛ kɛ nyɛta shi, nyɛtako shi ni nyɛto nibii abɔ fɛɛ bɔ ni ji, kɛ be lɛ ba, nyɛbaaha male. Because nɔ ni fɛɛ ni abaafee yɛ nɔ nɛɛ he lɛ, masumɔ ni mi hu miyɛ mli. Yeah, esa ni miyɛ mli. Ekɛ mi nyiɛ fɛfɛɛfɛo, sane ko bɛ wɔteŋ kwraa. Ni eba nɛkɛ, kɛ nakai mi hu sane nɔ ni esa ni manyɛ mafee, ni wɔjie lɛ gbɛ fɛfɛɛfɛo lɛ, esa ni mafee. Yeah, ni mafee hu. Oo, bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, nyɛbaaha Oblite, nyɛbii ji amɛ. Kpone Braase, Adubu Bosome mɛi, ale, ni gbɛjianɔ fɛɛ ni ato lɛ, ni mi hu male. Shi makpa nyɛ fai. Osu, Accra, yes, Osu. Yes. Ni kɛ wɔgbe naa ni akɛ lɛ ato he ko lɛ, esa ni awo Osu Maŋtsɛ kroko. Ni makpa fai akɛ this time round lɛ, afee nɔ ko ni efee lɛ blɛoo, ni sane ko akaba. Wɔbaanu akɛ shi ŋmɛnɛ nɛkɛ mɔ kɛ nɛkɛ mɔ kɛ hu nɛkɛ jaasetsɛ ko ebu bo zi kɛ nɛkɛ maŋkralo ko kɛ nɛkɛ, ewa wɔ. No ata shi ni onukpai fɛɛ ata shi ni bɔ ni nii lɛ, he ni esa ni eya, ni eya lɛ nakai. Obɛ nii lɛ fɛɛ kɔkɔɛ. Nii lɛ, he ni esa ni eya jeee nakai. Akɛ baatsɔ he kroko, ni no hu kɛ sane kroko baaba. Miikpa nyɛ fai, ni ba nɛɛ Osu sane lɛ, mɔ ko ni baje, bafee President of the Greater Accra Regional House of Chiefs. Ghana onukpa ni. Maŋtsɛ ni yɔɔ nakai hu ni Ghana onukpa ni. Ni wɔkɛ wɔbaato he sɛɛ, esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee lɛ nibii lɛ fɛɛ, ni wɔfee lɛ fɛfɛɛfɛo. Ni no ji nɔ ni sane ni makpa fai, mabi akɛ nyɛ hu nyɛkwɛ mi, ni nyɛfee ha mi. Nyɛle kɛ maŋtsɛyeli lɛ, kɛ sane ba he ni aba play he ni wɔ nɛkɛ, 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 nɛkɛ. At the end of the day, government lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni suffer. Nakai ni ebɛ fɔ, ewa wɔ hu. Ni jeee nakai wɔtaoɔ wɔfee. Wɔtaoɔ ni nibii fɛɛ, nibii fɛɛ aya lɛ blɛoo. Ni wɔnya gbɛ ni nitsumɔ ni esa ni wɔtsu ni maŋ aya hiɛ, wɔtsu. We shouldn't be held back by chieftaincy disputes. Kɛkɛ. No pɛ ji sane ni makpa nyɛ fai. No tamɔ akɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ ni nyɛbaato kɛha Nii Dowuona, ya, esa ni nyɛha wɔle. Ni wɔ hu, nyɛha wɔle. Ni no hu, nɔ ni wɔ hu esa ni wɔfee, wɔkɛwa, ni nii fɛɛ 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 fɔ wɔ, ni wɔbaafee, ni nyɛha wɔle. Ni Osu Alata. Ohiɛ gbɛ agbo waa. Oweku ni ni. O grandfather. Ami jeee mi kaka, ogbɛ. Kɛlɛ jɛ shia ko ni. Papa nyɛ. Esɛɛ nɔ ebata. Papa padi maŋ waa. Yoo, Jami. Kɛ wɔbashɛ biɛ nɛɛ, Osu Traditional Council lɛ, agbɛnɛ kɛ Dowuona weku lɛ, kɛ Osu Lumɔ Jaase lɛ, bɛ wɔhiɛ wɔdaa kpakpai lɛ toi ejwɛ ni wɔkpa kɛ wɔ fɛɛ wɔtsɛ kɛ wɔ president kɛ onukpai lɛ. Hewɔ naa wɔdaa ni wɔkpa. Ta ko pɛ ni bɛ nɔ. Eja ko nyiɛ nɔ. Ŋlɛ lɛ. Ŋkɔ onu. Yɛra. Yɛra, yɛra. Tsɛmɛi fɛɛ akɛ wɔnuumo efee bianɛ. Wɔmiitswa fai shi ni wɔha lɛ shiwoo aloo agbatswa akɛ, biɛ bɔ ni Osu Traditional Council lɛ ji yitso kɛha Osu lɛ, wɔŋmɛŋ gbɛ ni maŋtsɛyeli baafee basabasa. Ni wɔbaakwɛ ni ato lɛ, afu lɛ sɛɛ mli dani wɔbaawo maŋtsɛ. Kɛ afuko lɛ ni mɔ ko kɛyawo maŋtsɛ lɛ, wɔbaana ole ni wɔtsi naa. Osu Traditional Council lɛ baafee klalo akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni baafee hu lɛ, wɔbaawo etoi nɔ dani wɔfee. Ejaakɛ efata wɔhe yɛ Osu, eyiwaladɔŋŋ. President, efee akɛ nɔ ni wɔnu media kɛɛ, amɛwo shi akɛ amɛshwie wɔhiɛ.